Arèya. Arèya, korang iyâ. Di otak, mon korang iyâ. Mari. Mabosan. Tang pun lo akhir aja. Andi' otang bisa sè nyerra. Arèya. Oh, korang. Nyerra ka sapa, rèya? Arèya. Oh, serraghi, ya. Ini segini. Lelem lagi ini. Rajin. Ah, enak lah. Oh. Satiman, Satiman. Duh, kenapa Satiman? Duh, kok yang terang lagi? Oh, Man. Apa lakon iki? Duh, tao iki anu. Hah? Dâri emma? Hah? Eh, ta' tao. Jhâ' lè' bâli lè' bârâmba, jhâ' lè' nongkang yâ 75 taon. Ta' tao. Iyâ. Bârâmpa kena napa? 60, 60. 60. Yâ, dâ' iyâ. Kakè mangkè rumah di tao. Bisa kok beli tokang. Hah? Beli tokang lima hari. Wah, dâri emma nongkang yâ bârâmba lè' bâlâi. Eh, ini kita tahu. Kita mulai bârâmpa ya. 11, 11. Hah? 11 dina. 11. Bârâmpa ya. Ta' ghenna lakon jâ' iki. Arèya lopot, ya. Oh, 11, iyâ, kok, hah? 11, 11. 11. 11, 11, 11. Bâh, bânnè dâ' iyâ. Yang penting, ya. Ah. 11. Dâ' iyâ, dâ'. Siko. Oh, di. 11, siko. Oke, ta' tao. Eh, dâ' iyâ. Ini mana, dâ'? Nanti ketemu. Hah? Ukur, kan. Eh. Meni okor rèng matè mon ngarep. Ta' wadâ. Meni okor rèng matè. Eh, siko kabbhi. Iyâ. Iyâ. Eh, iyâ. Sèra sameter itu. Hah? Oh, bulâ. Hah? Sameter. Bhender. Ada. Ta' bisa. Bos, bentar saya nih, Kak. Ya, itu bos fungsi bentar. Apa? Ghenna lakon. Arèya nyoro rèya majâr sampèyan nèka. È roma. Kayak ma' posang la. Kayak goma setengah, setengah, setengah. Setengah, bro. Nyo sèrep sampèyan. Nèka setengah nèka. Iya. Pas saya andur ka bâbâ. Dhâddhi molaè ta' padâ. Nèka. Aja ta' gelem. Eh, ghâbây napa sampèyan nèka? Nèka, nèka setengah. Ayo, kembali. Nèka. Assalamualaikum. Wah, tolong kaken. Iya. Baca, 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 baca. Apa matokar dul bisa di mana ya? Tahu, orang pandai tahu. Hah? Pandai saja. Wah, bah. Apa na pandai, Man? Riyan na. Terus kajun apa ada? Bos, bâri kajun rè. Kajun na, ya, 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 seri, ya, seri, ya. Arè kan ngepas kaju, Man. Arè kan ngepas kaju, Man. Ngoca' pandai salaja sè kemmer, Dul. Sokona pandai salaja. Bân ma' entar ka sokon, jhân ngalo kaju. Bân mon sè tencolon jhâ' ngoso, Man. Ai, aperrè'na rè kangko', bân. Engghi kaju. Arè bânnè kaju. Arèya soko kèng kotol. Dhâddhi, enjâ' remmer ya, arèya ghâbây apa sè nyaman ya? Arèya. Songgun Satiman rè cita-cita apa ya? Ma' bisa ghâbây nga' rèya? Ghâbây labâng. Ah. Lebbi. Ghâbây labâng lebbi. Lebbi. Sè lebbi. Lebbi salaja. Lebbi salaja. Ma' bisa jhâ' kono padâ. Berarti pandai nèka, Dul. Nèka lanjut. Sama. Sè, nèka pandai. Ini kaju nih. Arè bânnè kaju, Man. Ah, dikit, Pan. Merè kaju dikit. Arè bânnè kaju. Iya. Pon ghellâ' tak kira. Ghellâ'. Oh, ta' andi' lako. Ta' andi' lako. Iyâ, pola ma' èberri' bisa timan, iyâ. Apa pengangguran? Lako nèka, Bon. Hah? Ngokor, ngokor nèka. Oh, ngokor rèya. Ngokor jhâ' padâ sajjhângnga nèka, lho. Waduh. Sè maksudnya kaju. Nèsè pandâ nganèka. Jadi, mon dimma, Man? Mon ngokor nèka. Kamu ngèter, nah, nèka. Iyâ kan, lajâng salajâng. Lajâng salajâng. Dia kan terlalu padâ. Iyâ, nginjhâm ka salajâng. Nginjhâm, nginjhâm. Nginjhâm. Oh. Nginjhâm kan korang senti, nginjhâm ka senti. Dhâddhi nyaman di otang. Bo. Ta' lem ngapa ona otang? Mon la kono kang mau jadi nèka. Bo, mon otang rè, Dul, yâ, cè' nyaman can bâdâ pepatah-pepatah mengatakan. Iyâ, Mbak. Can orèng, yâ. Mon orèng andi' otang ka orèng, arè kodhu nyerra otang ka orèng. Tapè mon ka kaju nyerra otang ka sapa? Arèya, Dul, kan ada patah mengatakan. Bâ'na ngokor apa, Man? Biar 20 senti, Dul. 20 senti. 20 senti. Apa nih 20 senti? Ika. Bânnè ka ajunna. Ka ajunna sè èokor, Man. Pas ngokor songko, Man, Man. Wah, ada, mesti tak Nah, arèya, yâ, Man, yâ. Arèya, nyana Dul, yâ. Kan korang. Korang. Nah, mon korang nginjhâm. Ca'-oca'an can rèng seppo, mon orèng nginjhâm, yâ kodhu nyerra. Mon orèng andi' otang ka orèng, nginjhâm ka orèng, kodhu nyerra. Kodhu nginjhâm ka orèng. Jadi kodhu nginjhâm. Nginjhâm rako. Nginjhâm WC. Iyâ. Dimma kon di WC, Man? Boh, nyan soro nginjhâm. Oh, iyâ, ca' otang ka Dul, nginjhâm ka Dul. Mon arè, nyerra ka sapa? Nyerra. Mon orèng andi' otang rèya kodhu nyerra ka orèng. Iyâ. Tapè mon kaju, arè bâ nyerra ka sapa mon kaju? Hah? Bâ, berarti sè gendheng sapa rèya? Satiman. Satiman. Oh. Iyâ, bâ'na sè gendheng, Man. Sè pènter, aduh. Iyâ, iyâ. Oh. Arèya berarti ghâbây labâng. Boh, lanjhâng bârâmpa, yâ? Lanjhâng deh, Mak. Oh, tèdung, tèdung, dena. Hah? Tèdung, tèdung, tèdung. Biasa. Ghâbây labâng deh, iyâ. Tèdung, tèdung, tèdung. Tèdung. Aja langsung, langsung. Langsung, terus, terus. Bisa itu ya, udah itu ya. Lah, berapa? Boh, boh, boh. Dâremma. Èrèken, èrèken kok mati ya, yâ? Dâremma. Boh, iki kajunna yâ okor, kok yâ okor, yâ. Boh, sing labâng malè nyaman. Malè nyaman, kok ngera orèng. Oh, arèya berarti, arè kan nyamaghi tokang. Sè nyamaghi tokang berarti rèya tokang sala ngokor.